Hoi anō rā e te iwi, hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou inaia tonu nei ki a Hēkia Parata, māngai take Māori o nā Hīnara. Tēnā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe. Hēkia, he maha ngā kōrero mō te kaupapa ture o te motu, he maha ngā kōrero mō te hunga ka tohua hei arotake i taua kaupapa. Koinei rānei te wā tika hei wānanga mā tātou i tētahi kaupapa ture ā-motu? Āe, ā, kua roa nei te whakaaetanga i waenganui i a mātou me te rōpū Te Pāti Māori me haere, me tū tēnei kaupapa. Ā, e rua tau kei mua i te rōpū arotake, ā, nā te hohonu me te whānui o tēnei kaupapa, ko te tikanga me kōrero tātou katoa o Aotearoa whānui tēnei kaupapa i ngā marama, i ngā tau kei mua i a tātou. He hiahia ōu mō tētahi kaupapa ā-ture? Oh, ā, ki taku um, whakaaro, ā, kei roto i tō, ā, well, i tēnei wā, he nui ā, ngā tikanga, ngā kawa, ngā momo whakahaere, nā, ko te, ko te kaupapa o te rōpū arotake, te whiriwhiri mehemea kei te pai tērā, me tīni rātou ki te tuhituhi tēnei, tētahi kaupapa. Nā, Hekia, e whai whakaaro ana koutou o te kāwanatanga ki te whakauru i ngā tāngata katoa ki te kaupapa KiwiSaver. Ka taea te pērā? Ā, kei te whiriwhiri mātou i tēnei wā mehemea ka taea tērā, kei te mōhio tātou he tokomaha ngā tāngata kua uru atu ki roto i tēnei kaupapa, ā, engari e ai ki te Pirimia tērā pea ka uru anō ētahi anō. Nō te mea kei te whai e mātou o tēnei kāwanatanga, ā, te, te piki ake o te penapena pūtea ā tēnā, ā tēnā, ā tēnā, nā reira kei te whiri, ā, whiri mātou i tērā kaupapa. Nā, ko te mahi tahi a te iwi Māori me Greenpeace ki te whakahē i te hiahia o te kāwanatanga ki te kōwiri i ngā papa moana o te motu. Pēhea ō whakaaro ki tērā mahi tahi i waenganui i a rāua? Ā, tuatahi ko tō mātou kaupapa ko te, ā, kia noho pai te taiao, ā, ka pakari hoki te ōhanga. Ā, tuarua, ā, kei te titiro, ā, mātou, ā, ki ētahi huarahi hou kia puta ai ngā tūranga mahi. Tuatoru, ehara i te mea ko te iwi Māori e mahi tahi ana, ko ētahi Māori e mahi tahi ana me rātou, ā, ko ētahi kāre i te mahi tahi. Ehara i te mea ko te iwi Māori e mahi pērā ana. Nā, me hanga kōrero au i konei, Hēkea, ki te kī tētahi umanga kōwiri hinu, kōwiri papamoana rānei ki a koutou, āe, he hinu kei raro i te papamoana nei, engari ka raru te taiao ina kōwirihia e mātou, ka aha koutou te kāwanatanga? I tēnei wā tonu, kei te hanga e mātou tētahi ture hou. Mā taku hoa mahi a Doctor Smith e whakauru atu tērā pire ki roto i te Whare Pāremata i tēnei tau. Kei roto i tērā pire te kōrero mō te tiaki pai i te taiao. Nā, ka, ka pāhi tērā pire i roto i te ture, kāre e taea tētahi umanga te mahi mehemea kāre e taea e tērā umanga te tutuki ngā kaupapa i roto i tērā ture. Kia ora, kia ora Hekia. Nā, kaupapa whakamutunga hei kōrero mā tāua, kua whakarewahia ake e ngā kākāriki tā rātou kaupapa hou e puta ai te ihu o ngā tamariki 100,000 i te rawakoretanga. Nā, 360 miriona tāra ia tau te uara o taua kaupapa me te aha, ko te hiahia o ngā kākāriki kia tautokohia e koutou o nā hīnara. He aha tō whakautu? Ā, tuatahi i tērā wiki nā Paula Bennett i puta atu e ia tana pukapuka ngā kōrero e pā ana ki te tautoko ki te āwhina ngā tamariki tuatahi. Tuarua, ā, kua tautoko kē e mātou o te kāwanatanga te kaupapa Whānau Ora nā te Pāti Māori, ā, i, i uru atu, ā, nā reira, ā, tuatoru, kei te whakapakari te ōhanga kia taea ngā mātua, ngā tūranga mahi, ngā pūtea i roto i te kāinga, kia taea e rātou te tiaki pai ā rātou tamariki. Nā ēnei kaupapa katoa, ā, ki taku kitenga, ka ta, Ka, ka āwhina tātou i ngā tamariki nei. Pai rawa atu Hekia, tēnā rawa atu koe mō ēnā kōrero i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Kia ora.